بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tayesmatin i ɣ-d-yettmaqan lawan-agi, daxel tmurt, berra i tmurt, i lɣerba, slam Rebbi ad d-nfi fell-awen. Akka i d-nuɣal di weltma tacerɛit, deg wuṭṭun amaynut, i usqerdec iseqsiyen n sswalat n win ceggɛen myal ddurt, yeɛnan timsal n ddin akked nnaṣayeḥ d awelleh i ttwellihen ssada lmacayix-nneɣ, inebgawen n lḥerma-nneɣ i d-irezfen yal ddurt. Inebgi n lḥerma-nneɣ ass-agi, Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, ansuf yes-k, merḥba yes-k. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم الحاج. Ccix, iseqsi amezwaru, sswal amezwaru, mačči aṭas n sswalat i d-iceggeɛ gma-tneɣ Ɛebdellah, i temnaḍt n Bumerdas, iseqsa-yi-d akka timsal iṭṭan lɛalim lɣib. Meɛna lɛalim-agi ur nettwali ara nekkni, d ayen i nettamen s-yes, walu ḥetta ur t-nwala ara, ur t-nettḥulfu ara. Yenna-d deg useqsi amezwaru, yenna-k Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yefka aṭas n yismawen i laxert. Yawm lqiyama, yenna-k yefka isem tikkelt yawm laxir, ass aneggaru, lqariɛa, lqiyama, aṭas n yismawen. Gma-tneɣ-agi, netta d ayen imeɛnen. Ay seqsi, yenna-k acu n sser, acu n lḥikma, acu tikti lqayen i yerra Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, mi i yettbeddil isem i yiwet lḥaǧa, yeɛni ḥaǧa s wazal-is, liman lmumnin d inselmen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, wagi d aseqsi s wazal-is, lḥaǧ. Axaṭer amek i neẓra nekkni, Ṛebbi subḥanu, mi d-ittceggiɛ lanbiya u ṛṛusul, yenna-yasen-d i wacu ad dɛun, ad dɛun ar wacu? Ad dɛun ad amnen s Ṛebbi subḥanu. Wagi, ama d-iniɣ tigejdit tameqqrant tamezwarut, liman billah, ad yamen belli d Ṛebbi i d-ixelqen, d Ṛebbi i t-id-ixelqen, d Ṛebbi i d-ixelqen igenwan, d Ṛebbi i d-ixelqen lqaɛa, mbeɛd dɛun lanbiya belli atan yella ass umi neqqar nekkni laxert, ass aneggaru. U ass aneggaru-agi, ula d nnbi ucbiḥ, asmi i t-iseqsa Sidna Ǧebril ɛalayhi ssalam deg iseqsiyen, tlata neɣ rebɛa iseqsiyen, mi s-yenna: ما هو الإيمان يا محمد؟ Acu-t liman? Liman, yeɛni, yenna-yas: الإيمان أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر. Yenna-d: واليوم الآخر. Yerna-yas-d, yenna-yas: ad tamneḍ s Ṛebbi subḥanu, ad tamneḍ belli Ṛebbi subḥanu iceggeɛ-d lanbiya, ad tamneḍ Ṛebbi subḥanu iṣubb-d tizmamin, yeɛni tiktabin n lweḥy n Ṛebbi subḥanu, am Tawrat, Linǧil, u Zabur, u Lqur'an, taktabt taneggarut. Yenna-yas: ad tamneḍ s lmalayka, Ṛebbi subḥanu ittceggiɛ-d lmalayka d ṛṛusul gar lɛibad, ines i d-ixtar ugd Ṛebbi subḥanu, ad tamneḍ s lyawm al-axir. Ṛebbi, yeɛni, ilaq ad tamneḍ belli yella ass-agi, ass-agi aneggaru, d ass anda Ṛebbi subḥanu ad iḥaseb lɛibad, yawm lḥisab, neqqar-as kadalika yawm lḥisab. Wagi ma nwali di lḥadit neɣ deg wawal n Ṛebbi subḥanu di Lqur'an Lkarim. U lanbiya, amezwaru-nsen, Sidna Ṛṛasul ameqqran, ma yella nɛedda ɣer Sidna Adam, ad nruḥ ɣer Sidna Nuḥ. Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam, yella idɛu agdud-ines, lqum-ines. Lqum-ines llan ur ttamnen ara s wass aneggaru-agi, yella qqar-asen: إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. Yewwi-t-id s yisem yawm ɛaḍim. Isem-is d ass, yeɛni, yesɛan azal ameqqran. Wagi yesɛa lɛaḍama. Ass-nni d ass, yeɛni, aṭas n lumuṛ ay yeḍrun, فهو يوم عظيم. Anda nniḍen iqqar-asen: إني أخاف عليكم يوم عذاب أليم. D yiwen wass anda lɛebd yezmer ad indem ma yella yexdim ayen ilaqen, ma yella yessexṣar, ma yella yumin ara s Ṛebbi subḥanu, فهو يوم أليم. Akka i yedɛa, matalan, Sidna Nuḥ ɛalayhi ssalam. Anda nniḍen Ṛebbi subḥanu, anda isemma-yas yawm lqiyama. Lqiyama, ayen i s-isemma yawm lqiyama, axaṭer i tazwara, ilaq ad nẓer axaṭer ismawen-agi acu lmeɛna-nsen. Axaṭer يقوم الناس لرب العالمين. Ad d-kkren imdanen i Ṛebbi subḥanu. Ad ilin deg iẓekwan-nsen. Ad uɣalen ad d-kkren, Ṛebbi ad ten-id-iceggeɛ i wakken ad d-bedden. Afagi ma tbeddeḍ, ad d-iniḍ s taɛrabt قام يقوم قياما. Afagi isemma-yas yawm lqiyama. Yawm al-axir, axaṭer ulac ass mbeɛd-is. Netta d ass aneggaru. Tfuk ddunit. Tfuk ddunit, netta i d ass aneggaru. Ṛebbi isemma-yas yawm al-axir. Isemma-yas Ṛebbi yawm ddin. Yawm ddin, d tasurt i nessen irkelli, surat Lfatiḥa. Ha? Anda nhedder belli k Ṛebbi subḥanu maliki yawm ddin. Yawm ddin, ass lḥisab. Voilà. Ddin, yeɛni ad terreḍ leḥsab i Ṛebbi subḥanu. Yawm ddin-agi, d Ṛebbi subḥanu i t-imelken. Yawm ddin, ɣef wagi nekkni numen s surat Lfatiḥa-agi, surat ɛaḍima. Ɣef ayɣer? Xaṭer thedreḍ justement ɣef ass aneggaru-nni, belli Ṛebbi netta d agellid, d netta i d le roi n wass-nni, d netta, ad d-yuɣal lamer ar ɣur-s, ha? D lmalik, d lmalik, d netta i imelken. Netta juge de paix ameqqran. Juge de paix ameqqran, akka swaswa, u d netta i imelken tani. Yesɛa deux sens, maliki yawmi ddin wa maliki yawmi ddin. Akka i d-yusa, matalan, ad d-nini, matalan, tasurat, الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة. Ṛebbi isemma-yas, yenna-d, ليجمعنكم يوم القيامة. Ad ken-id-ijmeɛ ass-nni, ass-agi umi neqqar yawm, ad ten-id-isemlil yawm lqiyama. Illa anda nniḍen a lḥaǧ, isem nniḍen i s-isemma Ṛebbi, isemma-yas yawm lbeɛt. Lbeɛt, axaṭer ad d-iceggeɛ Ṛebbi, yebɛet. يبعث الناس، مثلا، يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث. Yeɛni, ma yella tesɛam ccek deg wass anda ken-id-iceggeɛ Ṛebbi subḥanu, فإنا خلقناكم من تراب. Ṛebbi yeqqar-d, atan nexleq-iken-id s wakal, ma yella tesɛam ccek d ass anda Ṛebbi subḥanu ad d-ijmeɛ taxelqit irkelli, ɣef wagi isemma-yas Ṛebbi yawm lbeɛt. Idan yesɛa yawm lbeɛt, yawm lqiyama, yawm ddin, isemma-yas anda nniḍen kadalika lqariɛa, isemma-yas kadalika, yeɛni ismawen aṭas. Ma nwali, lɛulama imusnawen qqaren-d Ṛebbi subḥanu ma isemmi, ma yefk isem i yiwet n temsalt, yiwet n tɣawsa, aṭas n yismawen, kul yiwen isem yesɛa lmeɛna, lmeɛna-ines, d lḥaǧa yesɛan azal ameqqran. Yeɛni balakut yawm lqiyama-yagi. Ɣef wannect-agi tettwaliḍ awal n Ṛebbi, ma truḥeḍ ar Lqur'an Lkarim a lḥaǧ, ad naf aṭas iberdan Ṛebbi ad d-yini, matalan, الذين آمنوا بالله واليوم الآخر. Ad isuṭi lmalaika, ṛṛusul, ad d-yejmeɛ sin tgejda n liman. Snat tgejda, xaṭer tigad-agi, c'est les plus importantes. Tigi, وهو الإيمان s Ṛebbi, ad yamen lɛebd s liman n Ṛebbi, ad yernu ad yamen belli laxert. Ɣef wannect-agi laxert-agi, ulac nnabi i la ihder-d fell-as, ula di Tawrat, kan nruḥ ɣer la Bible, neɣ nruḥ ɣer Linǧil, ar Sidna Ɛisa, ad naf Ṛebbi ihder-d fell-as. Axaṭer lɛebd ma yella yumen s Ṛebbi subḥanu, akid Ṛebbi subḥanu azekka ad t-iseqsi s liman-nni-ines, ad t-iseqsi ɣef kra n temsal, ad s-d-yerr leḥsab i Ṛebbi subḥanu. Ɣef wannect-agi ttemlilin, leḥḥun akken. Idan ɣef ayɣer sser, yeɛni aseqsi-agi n gma-tneɣ, sser Ṛebbi subḥanu isemma ass n laxert s ismawen aṭas, axaṭer yesɛa azal ameqqran. Wagi i d-iqqar l'imam Ibn Kathir u l'imam Lqurṭubi di tektabt-ines, iqqar-d: وكل ما عظم, wagi d awal-is, ad t-id-nawi amek i yella l'imam Lqurṭubi di tektabt-ines, iqqar-d: كل ما عظم شأنه وتعددت صفاته كثرت أسماؤه فالقيامة من بين الأمور لما عظم من أمرها. أمر عظيم يوم القيامة. Aṭas n lumuṛ ay yeḍrun dinna, aṭas n lumuṛ ad d-issken Ṛebbi subḥanu, aṭas n lumuṛ i yeffer ur ten-neẓri ara yawm lqiyama, Ṛebbi subḥanu ass-nni ad ɣ-ten-id-iwari. Yenna-yak: فإن الله, Ṛebbi subḥanu, سماها بأسماء عديدة في القرآن الكريم لما فيها من الأمور العظيمة. Aṭas n lumuṛ ay yeḍrun ass-nni, lḥaǧ, aṭas n temsal i yeffer Ṛebbi, aṭas n tɣawsiwin i wakken yawm lqiyama Ṛebbi subḥanu ad ɣ-t-id-ismel, ad ɣ-t-id-iwerri, ad nwali kra n lumuṛ d lɣib ur tent-nwala ara dagi, sɛant azal. Ṛebbi ad d-iqqar: balakut ass-nni, balak ad tɣeflem fell-as, balak ad tettumt, atan ad yili, u atan d lakid l'amr-agi ad yili. D wagi d sser irkelli n wass, yeɛni anda Ṛebbi subḥanu ad d-iceggeɛ taxelqit seg wasmi d-ixleq Ṛebbi Sidna Adem ɛalayhi ssalam ar amdan aneggaru ay iɛicen. D wagi d sser a lḥaǧ ɣef aseqsi amezwaru-yagi. Yeɛni akka i d-zegleɣ tiẓeṭ umeslay deg win i d-tenniḍ akka, meɛna amer ulac ass n laxert. Amer ulac ass ad nettwaḥaseb deg-s. Amer ulac ass-agi, aṭas uxeṣṣar ay yeḍran i ddunit-agi. بارك الله فيك a lḥaǧ. Wagi d lqid, wagi d lqid n wayagi ay yeǧǧen lɛibad ad rren aḍar, ad kukren, parce que yella yiwen wass akkenni ad d-yessekfel Sidi Ṛebbi kulci, Yerna kul yiwen iheggi iman-is s wacu iqabel Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Barakallahu fik. D winna, wala rubbama ad nuɣal ɣer useqsi nniḍen anda d lfayda-ines. Yella deg wayagi. Gma-tneɣ Ɛebdellah Gidamni Bumerdas, aseqsi wis sin, iqqar-ak, llan kra n lɛibad, ur sen-ttsemmi ara d lɛibad, kra imesṭelfḥen akkenni, ttsemmin iman-nsen les athées, lmulḥidin, qqaren-ak ur nettamen ara s ass-agi n laxert-agi, d lxurayfa ur existin ara. Acu, anda sṭan igejditen-nsen, sṭan, ttnan kan wi yemmuten akka yuɣal-d. Bac ad d-teḥkum timɛayin-agi, d-teḥkum akka, ad d-hedreɣ s yiles-nsen. Acu, yella kra yiwen yemmuten yuɣal-d, wagi d ɛilm lɣayb. Nekkni ur nettamen ara akk belli yella wayagi-nni, ɣef wayenni, ḥayagi yeḥwaǧ lewjab, yesteqsa-d gma, yenna-k amek ad nerr tikwal, xaṭer win ur yesɛin ara aɛwin n tussna. Tussna. Ur ttaf ara lǧiha ad sen-yini. I kečč, acu tumneḍ akka? Ala, wi iruḥen yuɣal-d. Wi iruḥen yuɣal-d, yeḥka-d acu iḍerrun dihin, neɣ d acu i ɣ-yettraǧun dihin. Ɣef wayagi, gma-tneɣ yesteqsay amek tiririt, yerna ad nebdu tiririt-nneɣ ɣef lqudwat-nneɣ, les prototypes-nneɣ, lanbiya u rrusul. Amek i ttarran ikafriwen, xaṭi leṣnaf-agi mesṭelfḥen-agi merra ass-agi, llan yal taswiɛt, mačči tura kan. Deg zik llan, amek i sen-ttarran, i ten-ttwajaben lanbiya u rrusul. Barakallahu fik, Lḥaǧ. Tagi d tamsalt, yeɛni, yellan iceɣben deg umezruy, yeɛni, di ttarix n yimdanen, kul lqum i d-ittasen, skiddiben nnabi. Ur ttamnen ara belli ad yemmet yiwen d aṭas i nɣan, aṭas i nɣan, aṭas i nɣan ɣef lajal annect-agi, ur ttamnen ara, ad s-inin, nekkni, une fois, yeɛni, yemmut yiwen, ula ur d-ittuɣal ara, ad iɛic dagi, ad iruḥ, ad yuɣal d akal, ad iddispari, xlaṣ. Akkagi, u teqqim, yeɛni, tikti-agi, lfikra-agi, teqqim akkagi, tettuɣal-d yal, yeɛni, lweqt, yal lweqt, ad d-tuɣal, ad d-tuɣal. Ɛla ḥsab la mode. Ɛla ḥsab la mode, akka. Ɣef annect-agi, ula di lweqt-agi-nneɣ, di ddunit merra, yella win ad tafeḍ ad k-yini nekk ad amneɣ belli wagi d-ixelqen akkagi irkelli, igenwan irkelli, c'est une force, d yiwen nezmer ad s-nini d lilah, c'est un dieu, neɣ kada. Ama ad d-nuɣal, ad ɣ-iḥaseb ɣef acu i nexdem, acu tumneḍ neɣ ur tumineḍ ara, tɛebdeḍ. Ad k-yini tigagi d timsal qui sont dépassées, xlaṣ, avec la technologie, avec kada. U idan, ad nruḥ ar lanbiya, ula lanbiya, yella ameslay-agi, yella di tektabin, ad d-nawi kra deg wawal n Ṛebbi subḥanu. Matalan, deg yiwet ṣṣura, anda Ṛebbi ihder-d d'ailleurs ɣef lmumnin, lmumnin, isemma-yas Ṛebbi surat lmuminun. Surat lmuminun, yenna-d deg-s, di l'aya 36, 37, acu ay ihedder Ṛebbi, amek ay ihedder? Yenna-d, yeɛni, أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون. Yeɛni, ad wen-d-ittak lweɛd, nnabi-agi, ad tuɣalem d akal, ad truḥem, ad d-tuɣalem yiwen ubrid. Ad tnegrem. Ad tnegrem. Yeɛni ad d-tuɣalem. أيعدكم, yeɛni, ad wen-d-ittak lweɛd, balakut. Akkagi d-yewwi Ṛebbi awal-nsen. هيهات هيهات. Yeɛni, yebɛed, yebɛed, yeɛni, i wakken ad yeḍru annect-agi. هيهات, di lluɣa lɛarabiya, yeɛni, yebɛed. C'est pas possible ad yeḍru annect-agi. Muḥal. Muḥal. Wagi lmeɛna-ines, muḥal. Wa amek Lqur'an i d-yettawi ccɣel exactement amek i heddren. هيهات, yeɛni, c'est pas possible. Wagi lḥaǧa yebɛed, muḥal. Yenna-d, لم تعدون, yeɛni, توعدون. إن هي إلا حياتنا. إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. Tagi d ddunit. S ddunit kan ad nɛic, ad nruḥ, ur d-nettuɣal ara. Atan Ṛebbi yewwi-d amek i llan heddren wigad yellan ur uminen ara s temsalt-agi. Ɣef ayɣer a lḥaǧ? Ṛebbi ihder-d exactement ɣef ayɣer bac ad nwali amek i ijaweb. Amek i ijaweb, amek i jawben lanbiya, i nebɣa ad d-nini. Amek i jawben ɣef, yeɛni ɣef ccubha-agi, neɣ ɣef wigad-agi inekkren, wigad-agi les athées, ur ttamnen ara s laxir, yawm laxir-agi d-nehder fell-as, i yesɛan azal aṭas ɣer Ṛebbi subḥanahu. Ṛebbi yenna-d llan tlata n temsal. Tamezwarut, ttwalin lɛebd-agi atan yexleḍ di lqaɛa, wayeḍ nniḍen yexleḍ, tu peux pas reconnaître anda yella wagi, anda yella wagi, xaṭer-nni iruḥ, yekfa, iruḥ. Am winna i d-yusan di lweqt n Nnbi ucbiḥ, asmi s-d-yewwi, yewwi-yas-d, ma d-tiniḍ, kra n yiɣsan, fetteten, ifettet-iten, yenna-yasen: يا محمد، من يحيي العظام وهي رميم؟ Amek akka ad d-iḥyun iɣsan yuɣalen d rrmim. Iɣsan yuɣalen d rrmim. Nekkni neqqar rrmim, ah. Rrmim. Ula d lluɣa lɛarabiya akka. Neqqar di taɛrabt rrmim, Leqran. Awal Ṛebbi d rrmim, nekkni neqqar iɣsan yuɣalen d rrmim. D rrmim. Iban swaswa akka i d-yusa deg wawal n Ṛebbi sebḥanu, inna-as: يا محمد من يحيي العظام؟ Anwa akka d-iḥyun iɣsan-agi yuɣalen d rrmim? Axaṭer ma yuɣalen d rrmim a lḥaǧ, ttwaxelḍen ugad-nni nniḍen irkelli. Axaṭer ukan ad nimajini, ad nxemmem akkagi, ad naf d imilyaten, mačči, c'est pas des milliers, des millions, des milliards, xelḍen irkelli. Anda yella wagi, anda yella wagi? Donc dagi, Ṛebbi sebḥanu ijaweb-d. Ijaweb-it-id. Ijaweb-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, Ṛṛasul ijaweb-d win ur yuminen ara. Inna-yas, in-as: يا محمد، قل يا محمد يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. Walakin, a lḥaǧ, amek yekfa Ṛebbi l'aya: وهو بكل شيء عليم. Ça veut dire ɛalim, yeẓra. Ça veut dire ur yexliḍ ara Ṛebbi iɣsan n wagi akked wagi, ukan d imelyaten ur xliḍen ara. Ṛebbi iẓra anda llan. Donc, la première réponse i yettjawab Lqur'an Lkarim, belli Ṛebbi yeẓra kulci. Di l'aya nniḍen, Ṛebbi sebḥanu yenna-yasen-d, win i d-ixelqen lɛebd, yeshel ad t-id-yerr, neɣ yewɛer ad t-id-ixleq abrid amezwaru? Yewɛer ad t-id-ixleq abrid amezwaru. Atan lǧwab wis sin. Amek keččini i k-id-ixleq ass-a, yeshel ad k-id-iɛawed, ad k-id-ixleq une deuxième fois. Tagi, c'est la deuxième réponse qui est logique, yeɛni manṭiqi. Axaṭer lɛebd ma d-ixdem lḥaǧa, yeshel fell-as ad s-d-iɛawed. Ad s-iɛawed yeshel. Wagi, c'est la deuxième. La troisième réponse, a lḥaǧ, Ṛebbi sebḥanu قادر على كل شيء. Aṭas n l'ayat anda Ṛebbi ihedder-d ɣef lqudra. Anda d-ihder matalan ɣef خلق السماوات والأرض, axaṭer Ṛebbi sebḥanu yeqqar-d belli win i d-ixelqen lɛebd, yella ayen iɣelben annect-nni. Lɛebd ma iwali igenwan, ma iwali lebḥer, ma iwali matalan idurar, فخلق السماوات والأرض i iweɛren kter n خلق الإنسان i isehlen. من حيث wagi acu? من حيث lqudra. Lqudra. Idan, tazmert. Tazmert. Ur tesɛi ara lḥedd, tin ur tesɛi ara lḥedd. Ɣef wannect-agi Ṛebbi di Lqur'an Lkarim yettjawab-d ɣef tlata temsal. Yettjawab-d ɣef qadiyat tmusni, وهو بكل شيء عليم. بكل خلق. بكل خلق عليم. Yella anda nniḍen yettjawab belli خلق السماوات والأرض أكبر من خلق أنفسهم. Belli lqudra, atan ma yella d lqudra ttḥewwisen, atan ixleq-d kter. Axaṭer ulac win iga idurar, idurar. Wigi i d-iqqaren ur yettili ara yawm laxir-nni. Umnen belli yella une force-agi d-ixelqen kullec, ha? Lqudra-agi. Ibba tin i d-ixelqen wannect-agi, yeshel i wakken d-ixleq lḥaǧa iḍeɛfen, ضعيف بمقارنة مع ma nili ad nwali win i d-ixelqen idurar, neɣ igenwan, neɣ win d-ixelqen lebḥur. Lamer wis tlata, a lḥaǧ, belli Ṛebbi yesɛa lḥikma. Belli Ṛebbi aṭas iberdan ad d-yini belli ma d-ixleq lḥaǧa, ur d-ixliq ara: أحسبتم أنكم خلقناكم عبثا، ها؟ وأنكم إلينا لا ترجعون. Ṛebbi yenna-d belli ḥakim. Ça veut dire, ma yella ixleq-d lḥaǧa, tella lḥikma. Lɛebd ixleq-it-id Ṛebbi sebḥanu, خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Ṛebbi sebḥanu ixleq-d lɛebd, idan ilaq ad t-iḥaseb. Tella lḥikma. Ɣef wannect-agi, trois, tlata tigejda, ɣef wacu i iǧaweb Lqur'an Lkarim widak-agi. Iǧaweb-iten belli Ṛebbi yesɛa tamusni, ulac ayen i s-ixelqen di lqaɛa. Ṛebbi ixleq-d lqaɛa, yenna-yak: ونعلم ما تنقص منهم. Yeɛni lqaɛa, ayen akk i tewwi s linsan, yeẓra Ṛebbi sebḥanu. Ad t-id-tarit azekka. Lḥaǧa i nara di lqaɛa, ad t-id-tarit, ad d-yuɣal amek yella. Tis snat, خلق السماوات والأرض أعظم وأكبر من خلق الإنسان. Igenwan, lqaɛa, wagi yeɣleb. Lebḥur. Safi, lebḥur. Safi, lqudra tella, axaṭer lqudra i d-ixelqen akk ayen i tettwalim. Lamer wis tlata, ma yella ixleq-d Ṛebbi lḥaǧa, tesɛa lḥikma. Ur d-ixleq ara kan akkagi i wakken ad ilɛeb. Ṛebbi ur ileɛɛeb ara s lumuṛ. Ṛebbi akka, mačči d aqcic amecṭuḥ yeẓra acu ixeddem. Ṛebbi yenna di Lqur'an Lkarim, kul ḥaǧa i d-ixleq tesɛa lḥikma-ines, tesɛa amek i tleḥḥu, tesɛa amek i teddawar. Idan, إن الله حكيم. Idan, إن الله عليم، إن الله قادر، وإن الله حكيم. Tlata ṣṣifat-agi, s tigad-agi i nezmer ad nredd i yiwen. Lamer wis rebɛa i d-rnan lɛulama di lweqt-agi, a lḥaǧ, nnan-d, Ṛebbi sebḥanu, ma yella ixleq-d lɛibad irkelli, azekka ma yella ur ten-iḥaseb ara, atan yella yiwen iḍlem. Atan yella yiwen iḍlem, iruḥ akkenni, ulac win t-iḥasben. Atan yiwen iruḥ ar juj debbi n ddunit, ur s-d-ifki ara lḥeqq-is, yemmut, iruḥ lḥeqq-is. Idan Ṛebbi-agi iḍlem da, d'un autre côté. Il n'est pas juste. Ilaq ad yili ɛadil. Iwakken ad yili ɛadil, ilaq ad yili ass umi neqqar yawm lqiyama, i wakken ad uɣalen lumuṛ ar ass n lḥisab d lɛiqab. Yawm lḥisab u lɛiqab, i wakken ad tili umi qqaren justice divine, i wakken kul amdan, yal amdan, ad yawi azrif-is, ad yawi lḥeqq-is, i wakken ad yili Ṛebbi-agi subḥanu i d-ixelqen taxelqit ur yeḍlim ara lɛebd. Ayen as-iruḥen di ddunit, ad s-t-id-yerr ass laxert. Ayen ay ixedmen lxir, Ṛebbi ad t-iǧazi azekka. Ɣef wannect-agi, win ay yamnen s Ṛebbi, il est obligé ad yamen s lyawm al-axir, ass aneggaru-agi. Win yebɣan ad yenker yawm lbeɛt-agi, il est obligé ad yenker belli Ṛebbi ulaḥedd-it, il est obligé mbeɛd ad yenker irkel ayen akka i d-yexleq. Donc ulac deg-s tamusni, ulac deg-s lɛaḍama, ulac deg-s lḥikma. Donc ur nezmir ara ad neɣli di temsalt am tagi, axaṭer d ayen i nettwali, d ayen yellan, d ayen yeɛni i yellan ṣṣbeḥ tameddit. Donc Ṛebbi subḥanu yella, lḥikma tella, tamusni tella, u lqudra tella, donc yella yawm al-axir. C'est des logiques, axaṭer ddin-nneɣ, c'est une logique, c'est win, yeɛni, ittabaɛen tamusni, ilaq iwalem ad d-yas lweqt anda ad yuɣal, ad yerr aḍar, ad yamen s lyawm al-axir-agi, u ad s-d-iheggi aɛwin i wakken ad yili yawm lḥisab wa lɛiqab. Wagi akka i d-nnan, yeɛni, tamusni. Netta d ṣṣeḥ, yeɛni, win i d-tesgreḍ akka ameslay aneggaru, d ayen i s-isallen i lexbarat, aṭas imusnawen imeqqranen n ddunit, i tmurt n Japun, i tmurt n Kanada, Amerika, Australia, i d-ikecmen ar ddin-nneɣ. Yerna, lḥemdullah, d widak yeɣran, widak i yetɛebbuqen i tmusni, widak i tt-id-iḥudden i leqraya. Swaswa. Deg uselmed, mačči d lɛibad akka, simple, meɛna wigi ikecmen-d ar ddin avec conviction. Swaswa. S lqanaɛa, s liqtinaɛ, mačči d aɛaned. Swaswa. Axaṭer tura, gar-aneɣ akkagi, tikwal yettban-d belli d aɛaned i nettmeɛnad, nettɛanad, nettkukra imeqqranen-nneɣ, walakin ur neqtanaɛ ara mliḥ, llan kra les détails akken ur ten-nessin ara, nesket fell-asen. Mi wagini bac ad kecmen ar ddin-nneɣ, mi tewweḍ lqanaɛa ar yiɣes, swaswa, qtanaɛen mliḥ, yerna d ayen i d-ttcerrifen, d ayen i d-yettbegginen belli ddin-agi d ddin n lḥeqq, ddin n lḥeqq, ddin i yebɣa Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, i t-id-yesgura d aneggaru, bac i yextem nnubuwa, i yextem s-yes rrisala. Rrisala. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, barakallahu fik. Tura ad nruḥ s wawal aneggaru, ma yella yettwafk lweqt, acu n lfayda tcekki yiwen ad yamen? Gma-tneɣ Ɛebdellah, i toujours ibumbardit, yesteqsay-d, tcekka yiwen ad yamen, xaṭer wagi, i larkan n liman, d tigejdit, d tigejdit ireṣṣan mliḥ deg uxxam-agi n tneslemt. Tneslemt. Lḥaǧa-agi n ɛalim lɣayb, n arkan n liman d timesrunat, yenna-k d acu ay yesfaydi lɛebd lmumen ticki ay yamen xerṣum s tjejdin-agi iɣaben af allaɣ-nneɣ, af allen-nneɣ, axaṭer wagi i d ṣṣeḥ. Tura, am lɛibadat, am lmuɛamalat, tban. Walakin lḥaǧa nniḍen, tidak-nni i d ṣṣeḥ, i d lsas, lebni-agi n uxxam-agi n tneslemt iṣeḥḥan. Barakallahu fik a lḥaǧ. Tamezwarut, atan icudd ar wakka ayen iɛeddan i d-nenna, lsas, la base n liman. Ur yezmir ara yiwen ad yili yumen s Ṛebbi subḥanahu, ad yesɛu liṭminan, la tranquillité, ma ulac lyawm al-axir. C'est pas possible. Donc, bac ad yili yiwen muṭma'in, ilaq ad s-d-nernu liman-agi s lyawm al-axir. Wagi d'abord, bac ad yili muṭma'in. Iwakken yiwen ur s-iqqar ara Ṛebbi-agi yumneɣ s-yes, yeḍlem. Axaṭer atan ur ttili ara lḥisab, ur ttili ara lǧaza, ur ttili ara ɛaqeb win iḍelmen, win yesxeṣren, win lmujrim. Atan tagi d tamezwarut umi qqaren lɛulama, iwakken ad yesɛu liman-ines muṭma'in. Tis snat a lḥaǧ, iwakken ma yella acu i t-id-iqerḥen, yella lmuṣiba, yella lmut, ad s-yini Ṛebbi i iketben annect-agi, azekka yawm lqiyama, ay iǧazi ɣef annect-agi ma ṣebreɣ. Idan wagi qqaren-as lɛulama ur ixeddem ara lintiḥar. Aṭas ddwa n wigad-agi ixeddmen, yeɛni, taxeṣṣart-agi n lintiḥar, liman n lyawm al-axir, d winna i d ddwa-ines. Ma yeẓra Ṛebbi ad t-iḥaseb, ukan iruḥ ad iniɣ iman-is, iwakken ukan ad ikkes, yeɛni, tarwiḥt-is, Ṛebbi ad t-iḥaseb, wagi d wis sin. Wis tlata a lḥaǧ, iwakken lɛebd Ur ixeddem ara ayen n dir, i wakken ad iṣeggem iman-is, i wakken ad ixeddem ala ayen yelhan, i wakken ad ixdem ṣṣadaqa, ad yerr aḍar, i wakken ur yettaker ara, i wakken ur ineqq ara, i wakken ad iṣeggem iman-is, i wakken ad iṭehher iman-is, ad isizdig nnefs-ines, i wakken ad iheggi iman-is i Ṛebbi sebḥanu, azekka ad t-isekcem, ad t-iǧazi ar lǧennet. Wagi wis tlata. Tlata-yagi d tigad-agi d lfawaid i wakken liman-agi ad irṣu, ad ikcem daxel n wul-is, i wakken lɛebd ad iṣeggem iman-is, i wakken ad yerǧu ameqqan n lǧenna, u ad yugad s times i d-ihegga Ṛebbi sebḥanu. Ula rubbama timsal kter tigi, walakin tigad-agi, grosso modo, i lfayda n liman bil yawm al-axir. Yeɛni liman-agi am lǧedra, ma iṣeḥḥa, iṣeḥḥa lsas i tbedd fell-as, yettban-d lefɛayel, lɛebd lmumen ineslem, lefɛayel-is, muɛamal-ines, iban-d yerna ad yeǧǧ lɛibad, ad sen-yeɛǧeb lḥal-agi yella deg-s, ad kecmen i ddin-ines. Ad k-ibarek Ṛebbi, a Ccix Ɛebderreḥman. Nekkni qbel ad nsali nnuba-agi, daymen tesmaktay-d l'adresse l'email, tacerɛit@untv.dz. Ad nemlil i ddurt i d-itteddun. Bqaw ɛla xir. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi taɛala wa barakatuh.